O simolola leeto la gagwe la sepolotiki mo ngwageng o mošwa ka nnoto e kwa godimo le go tshameka golofo le batho ba maemo a kwa godimo mo lephateng la kgwebo. Fela dingangisano tse di ka ga gore o tlile go matlafatsa jang kabinete ya gagwe di fagela go ya pele. Just obliterate that and wait for the moment when the president will have applied his mind, and stop asking when is that going to happen. Just know that the president will apply his mind, and as always will be coming to you all, to the nation, and telling you what is going to happen. So relax, have a cup of coffee and just sit back and watch the space. Moragonyana Ramaphosa motlatsi wa gagwe le motlatsa mokwaledi kakaretso wa ntlha ba jetse nala lelapa la yo mongwe wa bao ba tlhamileng South African Native National Congress e ga jana itsegeng ka ANC Thomas Mapikela. Moragonyana ga foo Mashatile o ne a tswelela go ya kwa dirapeng tsa baswi go go bolokilweng mogaka yono go ya go motlotlomatsa. Se ene e le lekgetlo la ntlha Mashatile a buisana le batho mo phatlalatseng fa sala tlhopiwa go nna motlatsa Presidente wa lekoko le le busang. Se se diragala jaaka gona le dipego tsa gore o tlile go tsaya marapo a botlatsa Presidente mme o tshwaetse jana malebana le seno. If I get invited to government at some point, I will go and join them. Mokonyana a re ditokololo tsa komiti khudithamaga di tshwanetse go potlakisa go diragatsa melawana ya lekoko e tla ungwelang baagi ba naga eno. You know what I'm happy about to start with? It's the resolutions that were adopted last night around organizational renewal. They are then informing us that we have looked at the challenges, we have looked at the weaknesses, we now know what needs to be happening. And you look at the collective that was announced also last night. It's a combination of different generations, different energies, different strengths. And I think what we do not have is the luxury of being comfortable being in the NEC. Lekoko le le ntse le bua ka ga go ikaga sešwa la re se ga sa tshwanela go nna puo fela mme e tshwanetse go nna ka go sešwa ya nnete.